La ville du Cap accueille jusqu'à dimanche le concours Operalia, l'un des plus prestigieux au monde, créé il y a 30 ans par le ténor espagnol Plácido Domingo. 34 chanteurs présélectionnés parmi 800 candidats vont se disputer la victoire. Nombulelo Yende, soprano et petite sœur de Preti Yende, qui a chanté au couronnement du roi Charles, participe à ce qu'elle décrit comme une audition géante. L'opportunité rêvée d'être repérée sans avoir à parcourir la planète. Ce concours va me permettre d'élargir davantage mes horizons. Donc j'essaie de passer des auditions, j'essaie de plaire à un public beaucoup plus large que celui auquel je suis habituée à Francfort. Le pianiste enchaîne avec la candidate Sipokasi Molteno, mezzo de 31 ans. Elle est native de Guebera et raconte avoir toujours chanté, même si dans sa région natale, l'opéra n'existe pas. Son talent fut révélé par sa professeure de musique à l'âge de 14 ans. Ce que je préfère dans le chant d'opéra, c'est raconter une histoire, créer de l'art. Parce qu'il ne s'agit pas seulement de monter sur scène et chanter, mais nous racontons une histoire. Nous communiquons avec le public. Vous vous connectez avec le public. Il ne s'agit pas seulement de chanter. Il doit y avoir une connexion entre l'artiste et son public. Sakiwem Kosana, 29 ans, évoque un parcours similaire à ces jeunes femmes, depuis son township jusqu'à Francfort, où il est désormais installé. Ici, en Afrique du Sud, les opéras ne sont pas légion. Et c'est justement ce que la plupart des gens pensent, parce qu'ils vont se demander si vous allez trouver un emploi après ça. Et je pense que c'est surtout parce qu'ils ne sont pas complètement familiarisés avec les arts, l'opéra ou quoi que ce soit d'autre. Ces artistes s'accordent sur l'idée que l'opéra est encore loin d'être assez développé en Afrique du Sud, qui a pourtant une culture riche en musique et chant polyphonique. Sur cette base, les organisateurs du concours Operalia espèrent créer des vocations et former les jeunes qui ont du talent pour démocratiser cet art en Afrique.